Halo guys, kembali lagi di channel Putra sama Official. Pada kesempatan kali ini kita lagi di truk yang kuning ya guys. Truk ini sering ikut kontes dulu ya guys, takutnya habis dulu. Untuk kondisinya ini sekarang seperti ini kira-kira sudah waktunya renovasi apa belum ya guys. Dari pengaman samping, bumper dan lain-lain ini kita ini mobil kan kebetulan tahun 2021 udah berarti 3 tahun lebih, hampir 4 tahun. Ini udah waktunya restorasi apa belum menurut kalian semuanya ya guys, dari pengaman samping, rebong dan lain-lain. Saksikan terus untuk kondisi truk ini ya guys.